Dechreuais i dysgu Cymraeg pan o'n i yn tua 4 oed. Dwi wedi dysgu Cymraeg ers o'n i yn flwyddyn 11 yn yr ysgol uwchradd. Dechreuais i dysgu Cymraeg pan oeddwn i'n tua 5. Dwi wedi astudio Cymraeg fel tygau, ond i lefel A, mae popeth yn wahanol. Dwi wedi dysgu Cymraeg yn y ysgol gynradd a dwi wedi dysgu Cymraeg yn yr Eisteddfod yr Urdd achos dwi wedi cystadlu ers mi fod yn blwyddyn 2. Dwi yma heddiw i cystadlu yn y Medal Y Dysgwyr. Dwi'n teimlo'n gyffrous iawn. Dwi'n teimlo'n dda, bach yn nerfus ar gyfer y seremoni, ond dwi'n teimlo gyffrous. Wel, wrth gwrs dwi'n teimlo dipyn bach yn nerfus, ond hefyd heddiw di fy Eisteddfod yr Urdd cyntaf. Dwi'n teimlo'n hyderus, dwi'n teimlo falch, ond hefyd dwi'n teimlo nerfus iawn. Just gobeithio i ennill. That's very cocky of me to say, but... Heddiw, yn gyntaf, cawsom ni sgwrs anffurfiol gyda'r beirniaid. Dwi wedi gofyn cwestiwn i'r celeb Elen Rhys. A hefyd dwi wedi ysgrifennu rhywbeth yn Cymraeg. Wedyn bydd na seremoni yn y pafiliwn gwyn. Wel, yn bersonol, mae'n profiad wych. Dwi mor falch bod fi wedi ennill. Yn amlwg, dwi mor falch o pawb arall hefyd, ond mae hyn yn teimlo fel dwi wedi cyrraedd at y targed fi. Dwi'n just credu bod yn bwysig achos mae'n ffordd o herio dy hun, ffordd o brofi bod ti'n gallu gwneud pethau bod ti ddim yn meddwl bod ti'n gallu gwneud. Dwi'n teimlo'n hyderus, nerfus, hapus. Dwi'n teimlo pob emosiwn ar y funud, ond hefyd mwynhau'n rhywbeth dwi mor diblino. Roedd yn profiad wych, a bod yn onest. Dwi wedi gwneud ffrindiau newydd a byddai fi'n cofio'r profiad hon am byth. Hoffwn ni barhau i siarad Cymraeg ac i defnyddio'r iaith o ddydd i ddydd. Hefos nag o'n i bai, dwi eisiau cadw yn mynd yn siarad Gymraeg bob dydd gyda fy ffrindiau, gyda pobl yn fy ardal. Dwi'n meddwl bod fi am tritio fy hun i nap.